mrâo msĕ si ti krah war Dak Lak, jing hmâo msĕ si ti ƀuôn Jung, xã Ea Yôm, huyện Krông Pach, tỉnh Đắk Lắk. Snăn tinăn jing drei ƀuh leh ơ găp djuê jơpul msĕ si hruê leh êgao. Phung anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng drei jing dôk bi mă lăn hŏng plah wah knŭk kna Yuăn klin leh anăn phung drei dôk tinăn jing dôk ur krao, dôk kwưh akâo kơ knŭk kna Yuăn klin čiăng lŏ brei ba wĭt lăn ala êa juh anôk diñu plah mă msĕ si sui thŭn leh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn diñu ngă msĕ si nông trường nông trại cà phê Phước An mâo hŏng truh ară anei giăm 20 thŭn leh msĕ snăn. Ñu ƀuăn jing thŭn dŏ msĕ si Yuăn lač hợp đồng jing jih leh. Ƀiădah knhal tuč ñu amâo mâo ba wĭt ôh lăn anăn ơ găp djuê jơpul. Anăn hŏng anei hin găp djuê drei, djuê ana drei, leh anăn wăt phung Yuăn diñu dôk ur krao msĕ si công ty cà phê Phước An čiăng diñu ba wĭt. Ƀiădah hlăm anăn ñu amâo mâo ba wĭt ôh. Yua ya ngă, si ngă ñu amâo ba wĭt, drei ƀuh, drei thâo jing hlăm anăn ñu pia mâo wăt sự nhúng tay anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng drei. Điển hình msĕ si anăn ñu tinei, leh rup ñu tinei kâo srăng bi êdah kơ diih ơ găp djuê jơpul brei diih thâo. Anei, pô anei jing ngă mčhur Yuăn čiăng kơ Yuăn thâo. Gang anak Đêga drei, gang djuê ana drei, mă lăn ala drei, brei kơ Yuăn mă êa juh drei jao kơ Yuăn. Msĕ snei. Anei jing anăn ñu Y Blek Niê, ƀuôn Jung, xã Ea Yông, huyện Krông Pach, tỉnh Đắk Lắk. Drei ƀuh msĕ snăn. Ơ găp djuê jơpul, amâo mâo lŏ mdê ôh ênuk đưm. Yua ya ngă, kâo tuôm lač lu blư̆. Msĕ si jing khăn tĭng kơ ƀuôn leh pô, jing Y Ngông Niê Kdăm. Leh anăn Y Bih Liô, leh lu phung kăn đa đa, kâo amâo lŏ răk ôh diih thâo leh. Diih khăn tĭng kơ drei leh pô, jing anăn jing khăn yang ƀuôn drei pô, jing msĕ si Y Bham Êñuôl, anăn msĕ snăn. Kơ jih klei anăn si ngă, ñu jing Y Ngông Niê Kdăm ñu bật đèn xanh kơ Yuăn Cộng sản Việt Nam nao plah mă lăn ala êa juh anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng drei ƀuh msĕ si ti ƀuôn lang, jing ƀuôn amĭ kkiêng kơ ñu pô. Jing Y Ngông Niê Kdăm, ñu nao jao kơ nông trường nông trại Yuăn. Ƀiădah anei lŏ dưi mă mơh hĕ. Pap ñai amâo mâo lŏ dưi ôh, găp djuê jơpul ah. Yua ya ngă, jing ênuk mâo klei dưi. Ênuk ñu dôk ti anăp. Ñu hiu ktrâo lăn ktrâo ala, ñu brei kơ phung Yuăn klin. Jao jih kơ Yuăn klin ngă, anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng drei. Ñu amâo brei klei dưi ôh. Ñu amâo gah Yuăn klin ôh. Ñu pŏk êlan kơ Yuăn klin brei čiăng kơ Yuăn klin dưi mâo mă lăn anăn. Ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn jing kơ hă tui si ngă. Anak Đêga drei lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh amâo lŏ mâo. Anôk duah ƀơ̆ng huă amâo lŏ mâo. Jing jih kơ Yuăn. Yua ya ngă, jing dăng drei bi ngă. Snăn mơh, ênuk phŭn dô, dôk khăn yang ƀuôn Mơdliê, hlei khăn nao ngă jhat kơ khăn jing msĕ si yang ƀuôn drei Bham Êñuôl jing khăn Y Blŏk, khăn Y Ngông, khăn Aê Kơdên. Tiŏ mnah, tiŏ mdjiê. Ƀiădah leh jih klei anăn si ngă, diñu dôk ngă khua amâo mâo ôh, ngă êjai đuč. Khua êjai đuč. Si ngă, khua êjai. Leh ruĕ jih khăn yang ƀuôn nao ti ala čar Mi, thŭn 1986, thŭn 1992. Diñu ti tluôn si ngă, ti ih thâo mơh ơ găp djuê jơpul. Hlŏng djiê hĭ mơh. Hlŏng djiê hĭ mơh. Si dŏ djiê anăn, kâo tuôm lač lu blư̆. Đa djiê, dŏ ñu pia Yuăn lĕ ung thư, ung thư êrah. Ung thư dạ dày, ung thư gan, ung thư xương, djăp mta, ung thư phổi. Hal tui Yuăn ngă kơ diñu. Snăn mơh diih ară anei ơ găp djuê jơpul. Msĕ si ti krah wah ƀuôn Jung anei, huyện Krông Pach anei. Y Blek Niê pô anei yơh jing mčhur Yuăn, leh anăn bi juă hĕ anak Đêga drei ti gŭ. Čiăng kơ Yuăn dưi mă lăn ala êa juh anăn. Bi huĭ anak Đêga drei. Ƀuh yơh. Leh anăn Yuăn srăng brei kơ ñu, amâo djŏ lŏ ƀiă ôh. 3 tỉ, 4 tỉ prăk. Gơ̆ anei ƀuh leh klei hdĭp ñu mlih. Yua ya ngă, jing ñu msĕ si bàn đạp Yuăn, pioh ngă kơ anak Đêga drei, pioh bi rai hdăng drei, ơ găp djuê jơpul. Snăn kơ jih klei anăn. Si ngă drei ksiêm, si ngă drei ƀuh. Jing ñu pia anăn. Đêga drei dui. Yuăn lač, lấy gạch ông đập lưng ông, Êđê drei si ngă. Mă gŭ gă, lŏ kơ phŭn lĕ mă dăng đê, djai dăng đê. Jing mă gŭ gă anŭn lĕ, mă mơ̆ng phŭn lĕ, laih jing gă lŏ kơ phŭn lĕ snăn mơ̆n anai, mă ih blĕk anai anai, si ngă. Pioh bi mdlưh djuai ana Đêga drei. Bật đèn xanh kơ Yuan, čang Yuan dưi mơ̆ mă lŏn nông trường anai, snăn ñu ngă ih ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing anŭn tui Yuan rông mơ̆ ñu, Yuan lač wơ̆t čĕng ƀâo ƀâo, Yuan mơ̆ rông ôh pap ñai, găp anai ñu pul ñu hơdip ƀi djai đôč. Jih Yuan yua ih. Jih Yuan kơtrâo ih lăng kơ ih. Jih dŏ klei ih ngă. Yuan srăng bi rai yơh. Yuan srăng bi luč yơh. Yuan srăng bi mdjiê yơh. Yua ih ngă hệ thống bộ máy Yuan anai ih tŭm ƀuh laih. Ih tŭm thâo laih. Si klei jing Yuan, si Yuan ih bat, Yuan huĭ ih thoát hĕ. Dơ̆ng mơ̆n ih ƀuh laih, ih lŏ kơdơ̆ng wĭt. Yuan ñu pia anŭn. Ƀing đầu mối Yuan ngă yơh, Yuan djiê yơh. Yuan mơ̆ rông drei ôh. Snăn găp anai ñu pul ah. Snăn dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ anai jing drei ƀu hmâo klei dưi ôh kơ yua ngă jing plah wah djuai ana drei. Plah wah djuai ana drei. Drei mơ̆ nao sa ai ôh, drei mơ̆ nao sa pruih ruă sa lan ôh. Drei nao ih mơ̆ lăng đeo kơ ƀăng lăng hnuă. Tơdah msĕ si mdih drei ha drei hao hao. Ưn mơ̆n ñu thâo. Ñu dŏ ti anăp. Ñu kơčĕ ih lăng kơ ană Đêga ala dăp mơ̆ng čư̆ čhiăng drei, drei mă yơh lŏn drei. Drei mơ̆ mơ̆ anôk ƀơ̆ng, drei mơ̆ mơ̆ anôk huă, drei mơ̆ mơ̆ anôk ngă ôh jing lŏn amĭ dơr la ama dơr sôk drei. Anôk drei pô, čar drei pô, lŏn drei pô, mơ̆n dai ah. Lui kâo ngă đơn, kâo kiện truh kơ trung ương, lui kâo nao hưn truh kơ čar arăng. Čang arăng mkra brei lui Yuan pơwĭt lŏn drei. Snăn ưn mơ̆n ñu ngă. Ƀiădah mơ̆ mơ̆, mơ̆ mơ̆, ih đĭ găl pŏk tơr krô, hiêk tơr krô, brei kơ kra. Brei kra ƀơ̆ng. Čang lač kra hĕ kra, anăm dŏ rơbih riêng gơ̆. Kra anai Yuan tăm lĕ gơ̆. Nĕč mdĕč nĕč mdar. Ană Đêga ala dăp ngư drei bi djiê hĕ lŏn mă kơ ñu. Brei Yuan nao mŭt, brei Yuan nao pơma, brei Yuan nao mă hĕ anôk dŏ lŏn msĕ si anôk dŏ ih đê drei dŏ bi mă rơhĭn. Ƀuh yơh. Ưn mơ̆n ñu dŏng ih đê, ñu jing ană ih đê. Mơ̆ dŏng ôh, dŏng ană Yuan đê. Ană, kâo bi hmâo snăn, msĕ si tơkrah sang. Ană ñu pô ñu mơ̆ pơmăm ôh pô anŭn. Ñu pơmăm ană arăng. Ƀiă laih prŏng ană arăng, hơdip ană arăng, arăng thâo krao mơ̆ ñu arăng sang mơ̆ hmâo ôh. Ană arăng wĭt kơ arăng gơ̆. Ană msĕ si Khua Yang Yêsu lač. Ih lăng tơ rup prăk, ih hlei prăk, hlei rup ñu, prăk anŭn, prăk ih ƀiădah. Rup ih Sêsar, ñu wĭt kơ Sêsar. Ih nao rup Yuan. Ih nao tă, nao tui lăng kơ Yuan. Yuan mơ̆ srăng rông ih ôh kơ hal tuč, drei ƀuh laih msĕ si, ih ngông niê dăm si ngă. Thâo ƀĭt anôk djiê ôh hal tuč. Pŏk bông kăn brei laih. Pŏk bông kăn brei laih. Nao tơr msĕ si ti ngŏ ƀuôn kŏ si rơ̆ng kơi số 5. Ngŏ ƀuôn Pa Lăm. Ôh năng. Ih thâo mơ̆. Ñu mdjiê, ñu mdjiê găp. Ñu dŏ giữ bí mật. Tơl lăng anŭn rơlĕ. Mơi thâo. Kâo hlăk anŭn lĕ kâo dŏ hriăm trường Tây Nguyên, rơbâo tin mật. Djŏ ih ngông ôh ñu dưm klŭng smăng klŭng phê blam ră. Chính dŏ phòng đào tạo lĕ. Ră anai, ih ngông, ti anôk ñu dŏ, ti ñu wĭt čar Prăng khŏ, rơbâo mơ̆ kơ mơi. Kâo hriăm y khoa dŏ ti